critayang jani, Mén Tiwas ka umahné Mén. Jikain kén kasa jangin beliné di pésta di depan balang tamak di krama sareng sami tanem bangkén ban balang tamak. Iri hati, luhurin indria maling. Iba dadi manusa, nira lugaib. Iba dadi patih, nira masih lugaib. Iba dadi anak agung, nira ning lugaib. Om Swastiastu, para angga tim juri sané banget kusumayang titiang, Bapak Ibu sareng pamilet lomba sané sampun prasida rauh ring acara Bulan Bahasa Bali puniki, sané banget tresna sihin titiang. Titiang I Wayan Agustiarta, perwakilan saking Sekaa Truna Dharma Kencana, Banjar Tegal, Désa Tangkas, jagi nuturang satua sané mamurda Puan Balang Tamak. Inggih, wénten katuturan satua Pan Balang Tamak. Pan Balang Tamak niki anak sugih, liu ngelah arta brana, sawai-wai geginané tuah magaé, tur munduhang kasugihan, kanti-kanti awakné berat ngikik cara Sengkuni. Kéto masih dayané, sing taén nyat, sing telah-telah, anggona menehang déwékané padidi, tur nguluk-nguluk anak liu. Ento krana Pan Balang Tamak, sengitanga baan kramané. Kacerita mangkin Pan Balang Tamak lan kramané, kramané mangkin jagi maumang Pan Balang Tamak apang kena denda. Panyarikané mapangarah tekén Pan Balang Tamak. "Eh, Pan Balang Tamak, buin mani yén suba tuun siap ngiring Ida Sang Prabu luas ka alasé, nyén ja kasepan lakar kena denda, nyén ja tuara ngaba cicing galak, masih lakar kena denda." Kacerita mangkin sampun semengan guminé, siapé sampun pakruyuk. Kakaruyuk! Kakaruyuk! Krama désané makasami sampun jangkep kumpul ring balé désané, jagi ngiring Ida Sang Prabu ka tengah alasé. Nanging Pan Balang Tamak nu masih kliat-kliut mauab-uaban. Disubané tengai tebet, mara Pan Balang Tamak majalan ka alasé sambilanga ningting cicingné. Disubané di tengah alasé, cingakina kramané makasami nganupang cicingné ka tengah beté. Ada ané ngubar kijang, ada ané ngubar céléng, ada masih ané ngongkong bojog di betén punyan gedéné. Disubané kéto, Pan Balang Tamak teka sambilanga kelat-kelit ngelidin krama désané, laut ento ngangga kulukné ka punyan dui ket-keté. Kaing-kaing makiayangan kulukné Pan Balang Tamak. Kaing, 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 kaing. Lantas Pan Balang Tamak mamunyi, "Eh, krama désa makasami. Tut, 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 cingakin cicing tiangé. Kanti ka dui ket-keté ngubar kijang." Kramané makasami bengong tur ngalahin Pan Balang Tamak ka umah soang-soang. Kacerita mangkin, panyarikané ngarahin kramané makasami, jagi sangkep ring balé désané, jagi nyobiahang dendané Pan Balang Tamak. Pan Balang Tamak sakondené majalan ka balé désa, ia maan mapesen tekén kurenané, "Adi, gaénang beli jaja iwel." Kurenané masaur, "Ainggih beli, buin pidan ketagih beli. Buin mani semengan beli baang jejeh iwelé. Disampuné semengan, kurnané sampun pragat ngarenin jejeh iwel. Lantas Pan Balang Tamak pulung-pulunga jejeh iwelé ento. Suba lantas kénten, Pan Balang Tamak majalan ka balé désané, satondén kramané teka. Disubané teka ring balé désané, col-colanga jejeh iwelé ento di sendi balé désané, tur kacritinnya aji yéh. Apang cara enceh cicing. Disampuné jangkep krama désané rauh ring balé désané, panyarikané lantas nyobiahang denané Pan Balang Tamak. Éh, Pan Balang Tamak. Pan Balang Tamak jani kena denda, sawiréh Pan Balang Tamak kasepan ka alasé. Kaping kalih, Pan Balang Tamak tuara ngaba cicing galak. Saha alot Pan Balang Tamak masaut. Tiang ten nyak kena denda, santukan titiang nénten pelih. Kapertama, titiang tengai ka alasé, titiang ngantosang siap tiangé wantah pangina asiki ané makem, suba lingsir mara tuun. Kaping kalih, titiang sampun makta cicing galak. Kaing-kaing makiayangan kanti cicing tiangé kena dui ketket, kramané makasami sampun uning. Marasa met kramané ningeh munyiné Pan Balang Tamak. Disampuné kéto, Pan Balang Tamak buin masaut. Oh, inggih, krama makasami. Tiang ten nyak kena denda, nanging dados ten dendan tiangé nika bayah tiang, aji kasumbang upan titiangé, ngajeng tain cicingé sané majol-jolan ring sendi balé désané niki. Para kramané pabriak kedék tur setuju. Wah, setuju, setuju, setuju. Pan Balang Tamak lega pesan manar jejeh iwel ané kadina tain cicing tekén kramané makasami. Kacerita mangkin, dara tain cicing itu, jejeh iwelé ané kadina tain cicing tekén Pan Balang Tamak. Am, am, am. Disubané telah makejang krama désané senep tur kedek nyingak Pan Balang Tamak. Krana krama désané bes lebihan kedek tekén solahné Pan Balang Tamak. Krama désané makasami matur ring Ida Sang Prabu, jagi mademang Pan Balang Tamak, aji cetik ané mranén. Nanging sakondéné Pan Balang Tamak mati, Pan Balang Tamak maan mabesen tekén kurnané. Adi, buin mani puan lacuran nyén beli idup, yén beli suba mati, selelegang bangkén beliné di baléné, tur ebok beliné jangin tamulilingan kriang-griang. Sané mangkin kramané sané kautus Sang Prabu nyingak matiné Pan Balang Tamak makesiab. Aturang tekén Sang Prabu. Ratu Sang Prabu, Pan Balang Tamak déréng mati, Pan Balang Tamak kari mamantra. Sang Prabu lantas ngandika, "Wéh, adi tuara ngamatiang cetiké, mai indayang gelah ngasanin cetiké." Ajenganga cetiké tekén Ida Sang Prabu. Klegek, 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 klegek. Tan wénten duang menit, Sang Prabu séda. Uning kén sédané Ida Sang Prabu, kurnané Pan Balang Tamak mindahang bangkéné Pan Balang Tamak nuju peti kasugihané Pan Balang Tamak. Tatkala peteng, ada maling ajaka patpat, jagi maling ring umahé Pan Balang Tamak. Tebuka ada peti, petiné ento gosong, ajaka patpat nuju ka alasé. Risampuné teked di alasé, Para malingé kadropan jagi mukak petiné ento. Réh aluh bengoné petiné ento. Para malingé pagrengga. "Ih, adi jelék boné, Di. Ci ngentut ah?" "Sing, cang sing ada ngentut. Ci mirib ngentut sing?" "Sing, cang sing ada ngentut." Nah, paling melah jani, ajaka gosong petiné né nuju piasan purané, mumpung ditu galang. Gosonga petiné ento nuju ka purané, disampuné neked ring piasan purané, mara bukaka purané, mara bukaka petiné ento tekén malingé, malingé tengkejut, malaib mabar témbok pura, katulung-tulung. "Tulung, tulung, tulung, bangkén jelema, bangkén jelema, tulung, tulung." Buin mani semengan, jero mangku sané jagi ngaturang bakti, nyingakin petiné ento. Lantas jero mangku masila tidih tur nyumbah petiné ento. Krama désané makasami iur ningehang ada peti ring purané. Krama désané makasami rauh ring pura lantas sareng nyumbah petiné ento. Para krama désané masesambatan, petiné ento pasuécan Ida Betara. Disampuné kabukak petiné ento, para kramané gedeg tur elek ningalin bangkéné Pan Balang Tamak. Jero mangku lantas ngandika, "Oh, inggih, para krama sareng sami, paling melah jani tanem-tanem bangkén Pan Balang Tamaké, gaénang ia palinggih, apang purané tusing reget, sawiréh ia kamatiang tanpa dosa." Inggih, wantah sakadi asapunika atur piatur satuan titiangé. Yéning wénten iwang ring sajeroning pamargi, titiang nunas geng rena sinampura, antuk nika sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.